Hai semua, selamat malam. Apa kabar Anda semua? Terima kasih karena sudah untuk mengunjungi Insomnia, di mana saya akan membacakan cerita-cerita seram dan misteri yang saya dapat dari mana-mana saja. Jadi dalam kira-kira 10 hingga 20 menit ini, Anda dinasihatkan supaya menggunakan earphone, earbuds, headphone, atau apa-apa saja stereo speaker untuk lebih menghayati cerita-cerita ini. Jadi sekiranya Anda ada sebarang cerita seram atau misteri yang berlaku dalam hidup Anda, kirimkan cerita-cerita seram dan misteri Anda kepada saya di alamat email tinsomnia1111 tinsomnia1111 Semoga Anda semua dapat tidur lena di buai misteri dunia. Akibat gila YouTube sampai mimpi buruk. Ditulis oleh Brandy. Malam itu, hujan lebat beserta bunyi guru membuatku terjaga dari lena. Kupakai cermin mataku sebagai langkah pertama selepas bangun dari tidur seperti biasa. Alangkah terkejutnya aku setelah memakai cermin mata itu. Aku dapati yang aku berada di satu bangunan yang tak pernah kukunjungi. Di sekelilingku dapat kulihat ada banyak kamera sedang bercahaya seperti sedang mengambil videoku. Di samping semua kamera itu pula ada susuk-susuk tubuh aneh yang mengendalikan kamera itu. Mereka semuanya tengkorak, tanpa wajah, dan ada yang tidak berkepala, memandangku tanpa ekspresi, dengan tatapan mati. Dan jauh di sudut kanan depanku, tiba-tiba, pintu bilik itu dibuka. Sekonyong-konyong tampaklah kepadaku satu susuk tubuh wanita yang berdiri memandangku sambil melambai-lambai dengan senyuman yang meleret. Brandy, Brandy, panggilnya. Ku coba untuk berlari dari situ, namun kakiku tidak dapat kugerakkan. Mujur mulutku masih tidak terkunci dan terus mengeluarkan suara begikan minta tolong. Hei, bisinglah, orang mau tidur bah. Marah Stanley sambil melepaskan satu penumbuk ke mukaku. Dan barulah aku tersedar bahwa aku sedang bermimpi buruk malam itu. Kulihat jam di tanganku baru pukul 11.30 malam. Rupanya tadi aku tertidur setelah penat mengedit video di iPadku. Namaku Brandy. Entah kenapa belakangan ini aku sering dihantui mimpi buruk seperti itu. Namun semua itu masih tidak dapat mematikan cita-citaku untuk menjadi seorang YouTuber yang berjaya. Sebenarnya, aku amat meminati bidang pembikinan video sejak zaman sekolah lagi. Aku sering menonton berbagai genre video-video di YouTube sebagai rujukan.
Namun begitu, genre yang paling kugemari ialah genre seram dan mistik yang semakin banyak dipertontonkan di YouTube dewasa ini. Oleh kerana terlalu ketagihan dengan YouTubers, aku pun menanamkan azam di dalam hatiku untuk suatu hari menjadi seperti mereka. Setelah tamat sekolah menengah, aku melanjutkan pelajaranku dalam bidang komunikasi dan multimedia di sebuah universiti di Serdang. Bagai pucuk dicita, ulam pun tiba, aku sempat mengenali dan ditawari bekerja oleh seorang YouTuber yang menjadi idolaku. Kini sudah hampir 5 tahun aku berada dalam bidang ini dan 3 tahun setelah hari graduasiku. Suatu hari, aku sedang menyiapkan satu video untuk dimuat naik ke dalam YouTube. Ketika itu, jam baru saja masuk pukul 7.15 malam. Seperti biasa, aku sedang berada dalam satu bilik khas untuk mengedit video. Kali ini aku membuat satu video naratif seram. Jadi, untuk menambahkan keseraman, aku memasukkan gambar-gambar seram dalam video cerita itu. Sedang asyik mengedit video, tiba-tiba aku ternampak salah satu gambar yang tidak pernah kumasukkan dalam videoku. Gambar itu merupakan satu sosok tubuh wanita yang berdiri memandangku sambil melambai-lambai aku dengan senyuman yang meleret. Aku terkejut dan heran kerana seingat aku, gambar yang aku masukkan tadi adalah gambar wanita cantik yang memandangku dengan senyuman manis. Terus jantungku berdegup kencang. Sekujur tubuhku merinding kerana wajah mistik itu. Sebenarnya, boleh saja aku memadamkan scene itu dan merakamkan scene yang baru. Namun, otakku seperti terhenti seketika, tidak mampu memikirkan hal itu pada saat yang berkenaan. Silapnya, aku terus menutup iPadku tanpa memadam terlebih dahulu scene video yang seram itu. Sejak itulah aku seringkali bermimpi buruk tentang wajah wanita yang mistik tadi. Keadaan mimpi buruk itu amat membimbangkan dan menjejas kesehatan. Aku tidak dapat menumpukan perhatian dalam kehidupan harian. Tidurku pun berkurangan kerana sering didatangi wajah wanita mistik yang sangat menakutkan. Hinggalah suatu hari, aku berhasrat untuk berjumpa seorang padri di gereja yang berdekatan. Padri itu mendoakan dan memberiku nasihat, seraya memberiku sebotol air berkat. Katanya, ini nanti kau minum, atau cuci muka kau pakai ini air. Sekiranya kau mimpi yang begitu lagi. Selepas itu, aku tidak lagi dihantui gambar wanita yang menyeramkan itu. Kesehatanku beransur pulih, dan aku dapat meneruskan hobiku kembali. Peliknya, setelah aku menyunting semula video seram itu, aku tidak menemui gambar wanita itu lagi dalam video tersebut. Walau bagaimanapun, pengalaman buruk itu
membuat aku tidak mau lagi bikin video pada waktu malam.